Pawlkhatte in telkhial in ah, tu hun pen Kha Siangtho hun hi mawk ci-in ah hih mawk lua hi maw, i tel ding ah. Pentecost ni in Kha Siangtho hun pai mah, Kha Siangtho hun cih pan Lai Siangtho sung Pa hun, Ta hun, Kha Siangtho hun mawk ci-in ah khen pong hen Lai Siangtho kikhen kikep lo pi. Pa hun a cih uh piansakna ah Pa, Tapa, Kha Siangtho a vekpi a kihel sinsen hi. Ta hun a cih ciang Topa Jesu a gaisak, hong sawl Pasian in a gaisak Kha Siangtho in a kituiphum a, hong thum a. Tuate nasepna pen Kha Siangtho in makaih in sepna a kipanin a Kha Siangtho vangliatna tawh na lamdang bawl in. A sihna nangawn hehpih a sung bang ci, Kha Siangtho tawntung kha tawh Topa Jesu pumpi biakna in pia hi ci, Kha Siangtho tungtawn a kipia na hi. A thawhkikte zong Pasian vangliatna le Kha Siangtho vangliatna mah pia. A kihel den, a kihel den hi. Khat kul tung sa dang a pha lo, a dangte hemkhia cih bang na hi teh. Siang ngen mahmah le. Za le ung so. Deih zaw piang mawk ing in ah, UPC hi lian in. I sanggam UPC ten bang ci hiam cih leh, Jesu Pasian khat bek, Pa hun a Pa bang a, Ta hun a Tapa bang a, Kha Siangtho hun a Kha Siangtho bang a, Jesu Pasian khat bek, mimal khat bek om hi. Tua bangin ah, Lai Siangtho pen Pa hun, Ta hun, Kha Siangtho hun ci nakpi takin khen in ah, tawlkhat gai gai leng a tawpna tua mah hi leh. Pa hun a Pa bang a, Tapa hun a Tapa bang a, Kha Siangtho hun a Kha Siangtho bang a, a dangte a om vet lo. Lai Siangtho tua ci vet lo hi. Topa Jesu ngiat in ah, Kha Siangtho pai nading thu a genna, Johan lian 15, neu 26 ah bang ci hiam cih, kei thu teci pang ding hi ci. Kha Siangtho pai takte Kha Siangtho amah le amah kigen dek lo ding, kipholak dek lo ding, kipulak dek lo ding. Topa Jesu teci pang ding amah. Teci ding a hong pai hi. 16, 13 le 14 bang ci hiam cih, amah le amah kigen loin, amah le amah kigen lo ding hi, kei hong minthangsak ding hi. He will glorify me ci hi. Kei hong minthangsak ding. Tua ciang, "Good morning, Holy Spirit." Sia kei. Ai ha. Pa Pasian le Tapa Pasian a om lo bang kek phial ai keh tuate ngaihsun vet lo a, tun Kha Siangtho le, Kha Siangtho aw, kong muak uh hi, Kha Siangtho aw. Ci zente te Lai Siangtho i tel loh nuat man le a lauhuai khia mah, tawlkhat kai phei lai le. Jesu Pasian khat bek, Pa hun a Pa, Ta hun a Ta, Kha Siangtho hun a Kha Siangtho cihna a kitung dia hi. Sabellianism, modalism kici le theology a. Om ahi manin ah, Sabellian a kici pa in tua bang ngaihsutna hong phuang in ah pawlpite in man lo, khial ci liang, condemn liang, condemn liang. Ai hang, upna man lo pen Mangte in heresy is die hard. Upna man lo, upna khial pen si khol lo hi a cih mah bang hong pai, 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 pai in ah UPC upna hong suak kik ahi. Jesu Pasian khat bek. Pa hun a Pa, Tapa hun a Tapa, Kha Siangtho hun a Kha Siangtho bang a kik. Ai hang Jesu Pasian khat bek, mimal khat bek, Pasian khat bek. One person, one God. A ci lian. Tua pen thungetna khawng Jesu na min suangin a cih semsem tua hi. Jesu min suang kong ngen uh hi Topa Pasian aw ci lo. Jesu na min suangin ci. A ngen uh mi khat bek hi mawk ahih ciangin. Nakpi tak a khial.